Dan toh kitoh behseh lou a, mi dukan a sum ga bulu ti ho, akijajap jeng in, anopmo lheh jeng in hiche. Ina sei thupi pen u khat ahin, ipi tile eihon hitabang a hi hem le thal ichoi uva, sum le pai, ti sei dam deichat man te jeng taute. Direct a ilah peh uva, hitia chu mi nei mi gou ichompi u pau, lungset tah in ngadoh leu hen kanop ahi o. Hello, sopite ho, nabonchauvin nilhah pha. Tukal a hi Facebook a hi, sorry, YouTube a hi live video na. Lunggel hin seiju ho, nana ngai diu katahsan in, kathusei a support jong na um uvin, chule eisung jong na um uvin, ha dem a idem jong na um uvin, lou thei lou ahi na, mihem hina jal a. Hinge kipa um e, thil chi dan hi imu ivet ivet lou tukal a hi, koi chu dih lou ham, koi chu dihtah a natoh ham, koi MLA, koi minister chu kitah tah um ham ti pa hi hedoh tauvin, kipa um behseh jeng in, imacha mipi hon, ti sei dam, kitoh mo se suang leu hen, imacha bol thei nei behseh pouvin na, ipi sei jong leu hen, imacha bol thei nei be lou pau ha, kedoh heu heu tan na. Hijeh chun gam le nam thu adu da kiti ho, eiti chapang sei ding chu ahipoi, adih nai hijongle. Pohnat val jiji a ilunggel gel chu, YouTube a kanam mite ho ngai dinga kihung sei kha ji ahin. Neina hethem jiuvin nang seikhel seival lang ta kimix deh duh jeng ding ahin. Chule, nangho insunga dinga phachom lou jong himaithei, phachom jong himaithei na, thu kisei ho. Ipi le, kipa um in, kipa um in ti teng idam silsel diu tahsan um soh kei in. Mipi jouse kahin hop soh kei na hiuvin na. Nadammo maithei u, mi khat insung chu, ilou le gilkel dangchah, sum le pai, ngaichat kichoh jou lou tamtah i um maithei u, kei jong nangho jong kibang cheh ahiuve eiho. O, hijeh chun Christian ihiuvin kilungset utin khat le khat kisupport jing uhite ti pa chu kahin phongdoh kit e. Jan lhah in jong, new Lamka langa nom deuvin YouTube live kahin bol in, ipi ti dam, last lang chu vangset pi ti dam, dialogue nal tah tah kahin khet le, mood kakikoi khan na. Hiche mood jeh a chu ka ogin ja thei talou. Apet pet a message hin thot, apet pet a WhatsApp hin bol. Bro, khuti khati tongo na o kija talou chu, kavet nom set set to ti jong na um uvin na. Anom lheh jeng in ginchat sangin eiho, Tuibong area lang sangin New Lamka lang hi na. Raiban College chan kho vah lhung jeng a, dam lang chan ti taute. Thupi mama in igamsung uva, Tuibong lam hile, New Lamka lang hile, eiho a hi soh kei in eimite a ding. Hijeh chun, chile vale jong hi tijat behseh ding ahipon, mipha, mipha, mipha a ikigel nah nah le hoilai jouse a chu, chima umpoi ti chu vetsahna chu ken jong kaga test ji ahin na, eingailu mama uvin, isopi lang hovin, phatechan ei welcome uvin, chibai eibol uvin, coffee kidon khom uvin na. Tuibong lam kache jongle eingailu ding tam, New Lamka lang tam, hoilai jouse a hi, mihem khat hina jal a chu, kithol got ding ahi ti pa jong kahin phondoh athei. Oh guys, kei chu nangho mi khat kon khat te dinga chu mi phalou tah, kon khat te dinga chu mi chavai tah kahi maithei. Tukal a hi, kahet khel lou le, thu le la jong apha jing nai. Apha jing nai kati ngam pon, namsung vang adammo cheh cheh jong kakilou tan na. Kitha kimatna chu, neokhat athip dom in aum tan ahivanga hi, eivaipo ho, ichunga ho na, kikhaikhomna ho. Ti jeng tang kate. Pathen in MLA eipeh u, MLA ho chunga neokhat ilungngai louna um tan na, iseidoh tau. Ilunggel u, comment a jong isei tau. Hinge chan chun nga taute. Ipi le, jan hi dung, jan hi masa ho a kona nunao chapang ho, hitia chu Kangvai langa, jan a jan a kitol jeng u, tutu a kitol be kit diu nalai chu. Phatechan guys, golhang ho dia, papi hen nang, khangthah te hon phaten gel leu chun, inu te hon hibanga pan ala uva, thousi vaisi la khovah akei a na hitabanga, gam tumun dinga pan agala ho, aloupi mama jingin. Ale akah la eiho hilanga Tuibong lam, New Lamka langa neocha cha, kimusetna, kisoiselna, ajat jat thu ging ji chu. Hichu hi bol lou diuva kadei ahi ti pa chun lhah kahin phondoh ahin, ipi hung soh dam kana sei ma bangin, themgao kahipoi o, kana sei ma bangin kati chu, kahet jeh a kasei jong ahipon. Ni thum ni li jou le ipi hung soh diu ham kihe thei lou ahi ti pa chu tun ahung ging heu heu tan na. Sepai ho hi koi manchah chah hitam, ila igamsung uva government sepai ho hi kithu jo lou hitam, ahilou le DC pa hi, Biren Singh action pan ahin manchah hitam, ahilou le ilamkai ho hi, Satan lhagao in aumpi ngap hitam tia mipi tua alunga lungdong jeng ahin na. Hichun chingthei tah in um u hitin, ikhosat dan ho hi, eihon ikivet kai lou le. Khaijai hung kiti le, kholhang hung kisam kit le, ithi gam kit jeng diu ahi, ti jeh ahi. Tu dinmun a vang hin, jan ni jan thum ahitan, nunao chapang kiti le, numei lang pang nan, inu te ho, nungah jong apangin, nupi chanei, lou le dammo sasa chi jong tamtah um e ti thu kijan na. Anopmo lheh jengin. Hijeh chun, inu te hon bon hitabanga pan ala uva na, kholhang hung kisam ji chu veng veng a tulai ta, Lamka khopi a um nilou, nahet diu ahin. Tujan, ahilou le, jingjan teng alou thei louva, nangho veng, eiho veng, ti umlou a iche khom diu hung kiti ji chu. Ale mi genthei te ding ga gel kit leu chun na, minu umlouna ho boi a boi ji chu. Minu umlouna kiti tale melse chu na. Tulai gal le tol hi a kan ina sei ba bang, lamkai na sei ma bang uva chu. Numei jong ateh akhang in jong gal ikap u ahi jeh a chu alou thei lou a kigel lha ji uva. Aji acha dalha insung boi deh duh jong e. Tia numei ho tulai tah pan la lai tah uvin. Hijeh chun gollhang ahilou le service nei hon, nampi a dinga na pan la ma bang uvin. Theitui beh ahilou le tui bottle beh, na don na diu tia panpi nom nom le welcome ahi jingin, kei tah nong ka che a ka pe kit ding thei hin na. Nu nao chapang ho, iti teng la melse jep in chapang ajao teng la. I nu te ho, i u nu, i nao nu, numei ho ti jeng u hite. Amaho a gari dim dim a kipo jeng u chu, lunglen tah na, tah chan u ati uva. Nam phung le chang khen tum lou a, hitia front line langa leng phei jeng u chu, dan lha abang chu, kati, gari thum le li a. I chopi chu i nu te ho khu, meichang hung kilha kha te la ipi ti diu ham na. Den a den jar chu, thil hin kikah hi kit thotho chu. Ya, i kibah soh kei u tina ahi. Ya, sopite ho, tuni thusoh ka jah doh chun, avai gei lheh tan, Tuibong area lam teng tau te, amun chet dang sei pou hitin, dan toh kitoh behseh lou a, mi dukan a sum ga bulu ti ho, akija jap jeng in, anop mo lheh jeng in hiche. Ina sei thupi pen u khat ahin, ipi ti le eihon hitabang a hi, na him le thal i choi uva, sum le pai, ti sei dam deichat man te jeng tau te. Direct a i lahpeh uva, hitia chu mi nei mi gou i chompeh u pau, lungset tah in ngadoh leu hen ka nop ahi o. Nei le gou kilahpeh ti teng a melse kit in, ajeh chu eiho Zalen gam na sunga um mama ahin na. I sopi chung teng tau te na, eimi i pau kibahpi, khel khel hi jong le, i thinglhang mi jouse, eimi ahi tauvin. Eihon hiche i ga choi man uva chu, choi te jat chu. Jat chu ka dei e, chu ka dei e ti thei ahipon na, ima jouse sum ahin, vannoi leiset na sum in vai hop ahi tan hi ahi. Cheng khat dong a lam lou a min ei kilahpeh le i lungchang na mama jeng. Hia chu, na sung thu vang ka hepoi lungset tah in, tabang a thal choi him le thal choi ho ti jeng u hite, akoi akoi jong. Alang alang a na, sah le lhang a um ho sopi u le nao te ho, dan dihlou tah a, mi dukan hitabang a damki kibol a kilahpeh thu a kija jap in anom mo lheh jeng in lungset tah in ngah uvin lang, ipi jong le. I gam u peace chamna le lungmonna um thei ding hin eiho, thal choi ho nang pan ha la u hitin, school chapang ho nang pan ha la u hitin, simlai ho nang pan ha la u hitin na. Tia kitosot diu CSO ho, makaina um ihiuvin eiho. Kuki Zo chate, tu dinmun a na. Dia Lamka khopi a. CSO hon toh ding tham ding a lom a in seidoh jouse u kitoh tah a dan jui ding a sei ho, i jui khom diu. Tua hung lhung ding a tarik 31 ham ka het chen be lou vangin. Chin khu teng jong khu le Manipur government dan dihlou a, eiho chunga gamchat hinkho, ahilou le, engset abol nau, ponatna jal a he. Mipi atam thei pen a, mi sang a sang hung kijot kit diu hin. Hiche nikho lhun kah se hin Pathen koma taodoh u hitin, tao jing u hitin, Pathen in gamtah a hiche nikho khu vannoi mu dinga, vannoi leiset mu dinga, Kukite kilungkhat dan. Mitin in kol le vai hihen lang, Meitei hihen lang, sap le leng hijongle, amu thei diuvin, i kitem soh kit uvin advance a na, nikho hung lhun nikho teng le, jingkah na tho a pat kisu fresh uvin lang, rally a pang dingin na. Lamkai ho sei sei, i ga jui diu chu thupi pen ahi tu dinmun a. Chong chu nampi a dinga panlahna khat ahi. Ipi jongle, sopite ho, tulha hi kichai ding u ahitan, tarik 31 ham, het kilou le 30, 31, date one khat pen pen hi ding ahin. Hiche a hi, tam thei pen in na, insung a mi nga ni la, mi nga hung jeng un lang, mi ko ni la, mi ko hung kitol ding thei lou chun vang, nop um deh set de. Hichu vannoi hin tua Kuki thu ha, ja ja pan hitan masang kum 10 masang a sanga. Le ja khat na ta Kuki, tuchung gal i nei kit tah jeh uva, Kuki thu ha khol a khol lai tah, ha ngai ngailut lai tah, ha mu a i musit lai tah. Gamsung government in lang na. Ya, Pathen geldoh u hitin, gamsung vaipo ho lamkai thu thu nung phot u hitin, ahivanga, dan dihlou behseh a chon chu mipi hon, akhonung kithai mang ding ahi ti pa chu i ga phongdoh kit ve o. Ipi jongle, public min hi jen lungneo hih uvin lang thudih na dinpi uva, na choi uva, hangsan tah na pan u le. Nikho khat teng le i gamsung uva lungmonna, chamna, thudih nan, vai ahin hop teng anom a, nom ding Singapore chu ka e ahi de. Ya chu, tua hi gam tum del hiu chu na, guys, i neisau Pu Mak Haokip in ana sei in, i neisau Kuki country, eihon kikapdoh thei nailou jeh uva. Ei kipemin thei nailou hitin gel u hitin na. 600 square feet na, square kilometer a Meitei te, esan te. Hiche amaho chenna sung seh seh i khum diu. Jubi lai i bil leng diu, ui hi lai i lha got diu ti pa hi. Tahchanu, tahchapo kan tem kit na hi. Oh, chule alhangpi in tu dinmun a hin. Frontline langa, alha, alha ga um ho jong. Bazar sunga, i ga val khat vei kimupi thei in um tauvin amaho jong hatu, pah sese jeng tan. Bro, na dam hinam mo, i ga, "Hey, sir pa, ka dam e, bro, ka dam e. Nang le na phat phat nam e," kiti ji chu na, as ka den, athi e mang um lou hela. Athisa ho, loi le gol, achi masa ho chu. ga kihaimil ta le. Amaho chu ngai um mama uvin, ahingsa ho ti jong, sorry, kasei khel le, ahing lai chengse na, kingailut tah a frontline a um khat toh khopi sunga um khat iga kimu pa ha, ana ji lheh jeng in na, kilungset kan khom di dan dan khu, adeh a pasal ho kalungset chu gep bit bet na, dal ga ne ho na, kho mai gop jeng thousi thoukang la ga pang ho. Mu leu chun na mitlhi doh le chu toh kha leu chun. Ei, bai hung o, cheng 10 ka ko e, 50 ka ko e, cha beh dong khom hite, sikhar beh ga ne khom hite, ti ji leu chun, amaho kipa le dan khu, alha, alha frontline a um ho. Adeh a tulai a hi, ka inpi na pi ham la ka hepon, lhalo tabang na, 5000, 6000, 7000 mu jong um ta. Kipapi um behseh jeng in hitabang a inpi det tah inei u na, sum pe thei Kuki CSO lamkai ho, ITLF ho ahin, Zo United ho ahin, naboncha chung uva kipa thu kahin sei kit e. Tuni kho a manmo tah kahin sei jongle, Tony Sangboi, keima hi imacha kahipoi, just Kuki YouTuber kahin, kasei khel mal nei ngaidam uvin lang, mipi a dinga phachom kasei kha ma la kipah tah in sang u hitin, i kol sung ma lutsah u hitin, jui cheh u hite. Oh, ipi le gamsung thu le la boi lheh jongle, kitha kimat ibol lou poupou den tiuvin, tao kit u hite. Ka kipah e guys, kasei khel kasei val ma nei ngaidam uvin lang. Ei, mei hung thi ve ta. Ka kipah o, ka o na ja diu ka tahsan. Hichan chu ta ho, mei hung thi jen ka mai na mu tapouve. Ka kipah e guys.